Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 27, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha le Tidim ih mipi khualeng suah an kham. Minhla ih kum 70 an kaihmi ting 200 in an tlanter. Ralhrang thuthang suahnak 28 an phihsak. America in IS an kap. Israel in Hamas ralrinnak an pe ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha le Tidim ih mipi khualeng suah an kham. Ralhrang Council pawl ih an tuah dingmi a lem hrilawknak ni a nai vekin Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi sung ih mipi le hmunram um tualsung mipi pawl cu kilhimnak a um theinak ding December ni 26 ihsin ni 28 sun tiang khuapi suahsan in khualtlawng lo dingah le a tampik tapik duhpharnak tuah dingah Hakha peng sung ih hrambun CDF Hakha le Tidim peng sung ih hrambunmi PDF Zoland pawl in thusuah an tuah. Innsung lawng ih um dingah le feh sukso ralrin ding, khuate lam ih um mipi pawl dinhmun khal in khualtlawng lo dingah le tlunlam thusuahmi thlun cio dingin PDF Zoland cun December ni 26 sun ah thusuah an tuah. Chin ramkulh Hakha le Tidim peng sungah ralhrang pawl cun a ra lai dingmi December ni 28 thaisun an tuah dingmi party tinkim hrilawknak tuah dingin timlamnak an nei rero zo. Hakha peng sung ih hrambun CDF Hakha khal in Hakha khuapi sung ih um mipi pawl dinhmun in December ni 28 sun cu mai innsung lawngah um in a tampik tapik duhpharnak tuah dingah thusuah an tuah ve. Ralhrang hrilawknak ding hi nikhat lawng a duh lai ah Hakha khuapi sung khalah December ni 26 zing ihsin hmunram um ralthuam kai pawl kom a simi CDF Hakha le hnaṭuanpi pawl cun Hakha khuapi sung ih ralhrang pawl umhmun khuarnak luhcilh in an do ruangah kam hnih karlak do awknak a sosang zet. Hakha khuapi sung ih do awknak a um zo tikah cun ralhrang pawl hin Hakha khuapi sung hrilawknak an tuah thei lo men thei tiah ramkhel zinzoinak tuahtu lam cun an sim. 2014 tan khawng sei in vek a si le mipum 50,000 tlun umnak Hakha peng sungah hin ralhrang ralkap pawl cun khuapi sungah mipi pawl thawn hrilawknak tuah dingin an timtuah. Hakha Supawng zung sungah vote thlatu ding pawl cu an hnipuan keng in an lut cupco thlang. Thaizing hi an inn cio ihsin cun an suak ngam hrih zik lo ruangah tuizan hi zung ah an riak ter men thei tiin ramkhel zingzoitu pawl in an rel. Tidim peng ah hin 2014 tan khawng sei in vek a si len mipum 100,998 an um. Asinain tufang a suakmi do awknak pawl ruangah Tidim le Hakha khuapi ih umtu mipi pawl cu a him ding ti ih an ruahnak hmun ih ral an tlan ruangah mipi pawl cu an ṭhen ṭheh aw thluh tiin an rel. Ralhrang tuah dingmi hrilawknak zo dingin Russia, China, India tin ram paruk ih palai pawl kom pawl cu December ni 26 zinglam ah Yangon an thleng zo tiah ralhrang council cun thusuah an tuah. Cuih tlunah hrilawknak cu Thailand, Laos, Pakistan, Philippines ram pawl khal in an zo in an hliakhlai ding tiah theih a si. Hrilawknak a ṭhenkhatnak tuah dingmi khuapi hrekkhat ah ralhrang council ralkap le dothlengtu ralkap pawl karlak ah do awknak a sosang zet. UN tel in democracy ram pawl cun ralhrang council ih tuah dingmi a lem hrilawknak an do ih Asia lam cun zohfeltu ding an thlah tum lo thu theih a si. Minhla ih kum 70 an kaihmi ting 200 in an tlenter. Pegu ramṭhen Minhla peng Singkanlan khua ih ummi kum 70 upa pakhat cu ralhrang council ralkap pawl in an kut hnuai ummi Pyusawṭhi pawl cu an kaihter hnuah tangka ting 200 thawn tlen an fial thu kaih a tongtu U Ting Lun ih rualpi pawl in an sim. December ni 23 sun ah khan Minhla peng Singkanlan khua ihsin cu Pingko khuapi ah bai tuahter ih a fehmi kum 70 upa U Ting Lun cu khuapi luhnak gate ih ralhrang ralkap pawl cun an kai ih Public Security and Counter Terrorist Unit Pyusawṭhi ih lutter dingah tin an kai tiah theih a si. Cuti an kaih hnuah cu Pingko khuapi luhnak gate ih ummi ralhrang pawl cun U Ting Lun ih sungkua pawl hnenah thuhla an theihter ih tangka ting 200 thawn tlen dingin an fial thu. Tuihsun ni tiang U Ting Lun cu cu Pingko khuapi luhnak gate ah ralhrang pawl in an ret hrih lai. U Hmat Ci ti ih kawhmi U Ting Lun cu Minhla Singkanlan khua ih ummi ice cream zuartu a si. Ka bai a ṭha lo tiin cu Pingko khuapi ah remter ding ih a feh laifangah khuapi luhnak gate kiltu ralhrang ralkap pawl in an kai. Amah hi a kum upa zo tikah cun ralkap ṭuan ding ih kaihmi cu a si lo. Ralhrang pawl cun Pyusawṭhi sungteltu ding hrang tiin an rel. A sungkua pawl hnenah tangka ting 200 thawn tlen dingin an fial. Tuihsun ni tiang cu an khum hrih lai tiah kan thei tin tualsungmi pakhat khal in a rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun ralkap ṭuan ding upare dan thar an suah ihsin pengtin le ramṭhen tin ih mino pawl cu pawṭa suah in an kai ih tangka dilnak khat pehzom in tuihsun ni tiang an tuah. Tangka pe thei lotu pawl cu ralkap ṭuan ding hrang training tluang ah an kuat ih front line ah hramhram in ral do dingin an kuat thu theih a si. Ralhrang thuthang suahnak 28 an phihsak. Ralhrang kawngsil pawl in official a si lomi tui December thla sung ih hrilawknak an tuah dingmi sungah MRTV vekin ralhrang pawl ih propaganda 28 cu leitlun san a manmi company picang pawl in anmai social platform in an phihsak thluh. Justice for Myanmar pawl in a liamcia December ni 2 sun ihsin thawk leitlun san a manmi company picang pawl hnenah pehtlaihnak an tuah ih ralhrang pawl ih hmalak dik lo zia, thudik lo thuthang an thehdangmi pawl heknak an tuah hnuah ralhrang pawl ih propaganda 28 an phihsakmi a si. Ralhrang pawl ih propaganda le channel pawl cu Facebook, YouTube, MediaFire, Kick, Twitch le leitlun minung tam zet ih an hmanmi social platform pawl in an hlonhlosak thluh tiah Justice for Myanmar cun thusuah an tuah. Justice for Myanmar ih an sim dan ahcun Myanmar ramsung mipi pawl ih an hmanmi Facebook khal in ralhrang kawngsil thuthang suahnak hmunpi hnuai ih channel pawl a simi MRTV, MITV, Yatanabun Newspaper, MRN News account pawl an hlonhlosak thluh. Cuih tlunah live direct ih an thlahnak platform a simi Twitch le Kick khal in ralhrang pawl ih neihmi MRTV channel live radio tel in account 21 khal an hlonhlosak thluh. Ralhrang pawl in a lem hrilawknak an tuah hlanah ralhrang pawl mibumnak channel account pawl an phihsak ruangah ralhrang pawl cun tuihlan hnakin mipi le leitlun rammi pawl an bum thei nawn lo. Online social platform pawl parah kan lungawi zet tiin Justice for Myanmar lam cun an sim. America in IS an kap. Christmas le kumthar puai caan ah sual tuah in donak pawl tuah ding ih lairel in khuakhangtu minung 100 leng an kaih thu Turkey thuneitu pawl in an sim. Christmas ah Turkey khuapi bik a simi Istanbul ih hmunhma kom 124 cu luhcilh in minung 115 kan kai tiah Turkey in thusuah an tuah. Hi an kaihmi pawl hi Islamic State ralhrang pawl thawn pehtlaih awknak an nei ti khal in an rel. Turkey palik pawlkom pawl cun ralthuam, meithal cerek le pawlkom karlak pehtlaih awknak cazin pawl thawn minung 115 kan hawl hmuh tiin thu an than. Christmas le kumthar karlak zarh sungah hin IS sungtel le thape ih a dinpitu pawl cun Turkey ram pumpuluk ah sualsuahnak thawn cangvaihnak tuah dingin nasa tak in timlamnak an nei tiah Turkey security lam ih ṭuanvo neitu pawl in an rel. Hi an kaihmi pawl hi Turkey ram leng IS cell pawl thawn pehtlaih awknak an nei timi tette khal kan hmu zo tiin Sini Chuh Yung khal in thusuah an tuah ve. Tuizarh thawk takte ah khan Turkey intelligence pawl in Afghan le Pakistan ramri kiang ih ummi IS hrambun sakhan pawl cu an luhcilh hai. Agent pawl in Turkey mipa pakhat khal an kai. Amah cu Turkey ram sung ummi mipi menmen pawl kap ding ih timlamnak nei ih hohatu a si tiin an rel. Turkey ram ahcun IS thawn pehtlaihnak neitu ti ih an ringhlelmi pawl cu ramsung thuneitu pawl in a hlan lai ihsin pholang an zuam ih an kai ṭheu. Turkey le Syria cu peng 9 hrawng a hlami ramri a pehtlaih awmi ram an si. Syria ram ahcun IS thawn pehtlaih awknak neitu IS a phoihkhuai tam zet um hmunkhuar in cangvaihnak an nei lai tiah BBC News in an tarlang. Cuvekin December ni 25 Christmas zan ah America President Donald Trump thupeknak in Nigeria ram nitlak dunglam hmunram ih ummi IS um hmunkhuarnak hmun pakhat cu America ralkap vanzam in nasa takin an kapmi ah IS ralhrang tam zet an thi. America Consultative Hluttaw Amah pawl in Nigeria ram ah Khrihfa pawl par ih miphun cihmihnak an tuah tiin an sim hnu ah Donald Trump hrimhrim in Nigeria President Bola cu Khrihfa pawl parah kilhimnak tlamtling zetin a pe lo tiin a mawhthluk ih ramtin biaknak lam zalen theinak et upre a buaktatu ram an si tiin a soisel ih Nigeria cu khualtlawn theinak le visa phihkhamnak hnuai ah ummi ram cazin ah a telh cih. Nigeria Foreign Minister ih a simmi cu America ralkap pawl ih luhcilh ih an domi ah IS tam zet an thihnak hi ram hnih bawm aw ton in tuahmi a si tiin a rel. America President Donald Trump cun Truth social media network ah ralrinnak a pe hai. Nigeria ram ah hin sualnak nei lomi Khrihfa thahnak hi a um dah lomi a si. Hi vek tualthahnak hi pehzom ih a suak vivo hrih a si le hi ai in kahdonak a suak hrih ding tiin ralrinnak a pe. Africa ram sungin mipum tam biknak a simi Minung 220 million tlun umnak Nigeria ram ah Khrihfa pawl bat hrim ih an thahmi hi mipum 3100 an um zo ih, leitlun pumpuluk percent ih kan zoh a si le 4476 lawng an si ruangah America cun va feh ih an donak a si tin Pentagon khal in thu an suah ve. Asinain ralthuam kai ralhrang tapung, ṭawpung, biaknak lam ih buainak a suahtertu pawl kom tam zet an umnak Nigeria ram ahcun 2009 kum hnu ihsin Nigeria ram ah Islamic State ti an rak phuanmi Boko Haram pawl kom pawl ih an thahmi hi mipum 40000 leng tiang an um ih, Muslim biaknak cu tlamtling in nan bia lo an timi pawl khal a burbur in an that. Trump's Africa advisor Mark ih a simmi vek a si le Khrihfa pawl an thahmi hnak hman in Muslim pawl an thahmi hi a tam sawn tiin a rel. Israel in Hamas ralrinnak an pe. Israel cun Hamas guerrilla pawl hin kahcawlnak lungkim tlangnak an pahbal tiin an mawhthluk hai ih kan lehrulh ding tiin an hringhro. Gaza Strip thlanglam Rafah khuapi ah puakkuai pakhat a suak ih Israel lam ralbawi pakhat hriamhma a ngah tiah Israel lam cun an phuang. Culen himi thil thlengmi dunglam ah Hamas an tel tiin Israel lam in an mawhphurh. Israel Air Force vanzam mawngtu pawl graduation puai an tuah lai ah Prime Minister Benjamin in Hamas cu October thla ih kahcawlnak lungkim tlangnak an tuahmi hnuai ah ralthuam thlah ding ih thukamnak an tuahmi cu an hlawhtlinter lo tiin a mawhthluk. Himi hi Hamas in kahcawlnak lungkim tlangnak an tuahmi an buaktermi a si tiin a rel. Cuih tlunah Netanyahu khal in Israel ralkap pakhat hriam a tuar vekin kahdonak a tuah rerotu Hamas pawl parah hin Israel lam cun a ṭul dan ih zirin kan lehrulh tengteng ding tiin a hringhro hai. Israel ralkap in a thawk pek ahcun Rafah ih puakkuai a suakmi hin Israel ralkap mawṭaw pakhat cu an kap hrim tiin an sim. Hamas lam cun himi thuhla thawn hnamhnoihnak kan nei lo tiin an el thu an suah ve. Mahmoud Madoi timi Hamas lam upa thuneitu pakhat khal in himi puakkuaimi cu raldo lai ih a tangmi cerek hlum pakhat a puak menmi a si tiin social media X parah a ngan ve. A liamcia October ni 10 sun ah khan Israel le Hamas karlak ah US President Donald Trump ih a suahmi kahcawlnak cu kam hnih karlak ah lungkimnak an nei veve. Asinain Israel le Hamas karlak ah khattawk khattawk ah pehzom in do awknak pawl a suak. Asinain tuni tiang ahcun kahcawlnak lungkim tlangnak an tuahmi cu a siat hrih lo tiah theih a si. Netanyahu khal in Hamas vekin Iran le an rualpi hriamkai pawl kom pakhat a simi Iran hrambun Hezbollah piocia pawl khal an ralthuam thlah dingin ralrinnak a pe. Anih cun Hamas le Hezbollah pawl cu Israel thawn kahcawlnak lungkim tlangnak an tuahmi an thutiamkammi kahcawlnak thlun dingin an tlaiter tiah a soisel. Netanyahu cun Israel hin buainak a hawnmi a si lo thu, asinain thil ṭihnung a suak theimi paoh khalah ralring cia le timtuah ṭhepṭhep in kan um zo tiin a rel. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.